Атехнологиақәа, аԥшьгарақәа, аҭҵаарақәа, аинформациа ҿыц, ажәакала, адунеи амшхәаԥштәы ишьақәнаргыло азҵаарақәа ирызкын ажәахә аҵаҩцәа рықәгыларақәа. Иавтономтәу икоммерциатәым аиҿкаара иҟәышу ацивилизациа 2030 шықәса раахыс аус ауеит. Иара БРИКС аҳәынҭқаррақәеи егьырҭ атәылақәеи рҿы икоммерциатәым аиҿкаарақәеи ауниверситетқәеи реимадара аизырҳара иазырхоуп. В рамках инициативы существует у нас три направления. Первое — это научно-образовательное, и она может быть реализована между, например, университетом, Абхазским государственным университетом и РГГУ, но как бы и шире это может реализовано быть несколькими странами одновременно. А второе направление — это медийное. Почти с самого начала проекта мы снимаем документальные фильмы, как именно НКО помогают развиваться бизнесу, развиваться каким-то государственным инициативам. И третья часть — это проектная, которая включает в себя и проведение ежегодного футурологического форума. Коллегу из Абхазского госуниверситета по итогам нашего форума пригласили на форум в марте в Бразилии, где он будет выступать как представитель Абхазии. Аиҿкаара иҟәышу ацивилизациеи Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу аҵарауаа аҿарацәа рхеилаки аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Иара хықәкы хадас иамоуп жәларбжьаратәи аусеицура арҭбаара, аҵарадырреи аҭҵаарадырреи рхырхарҭақәа рҿы аимадарақәа рырӷәӷәара. Мы видим, что сотрудничество между регионами мира, оно всё больше принимает именно цивилизационный характер, поскольку в это сотрудничество, в это взаимодействие вовлекается всё больше акторов. То есть раньше в основном это было межгосударственное взаимодействие. Сейчас всё больше и больше вовлекается негосударственных акторов. Поэтому здесь, получается, уже с нашей точки зрения, с нашей, скажем так, перспективы, это идёт взаимодействие как раз цивилизаций. И гуманитарная инфраструктура — это та платформа, это не просто канал коммуникации, это скорее та платформа, которая может послужить установлению, укреплению сотрудничества разных цивилизаций в мире. Аԥсны аҵарауаа аҿарацәа аҿыцрақәа ирызҿлымҳауп, адунеи аҿы иҟоу ацәырҵрақәа ирыцклаԥшуеит, рколлегацәеи дареи жәларбжьаратәи реимадара хәарҭаралоуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Шьаҿақәак ԥхьаҟа есымша иҟаҳҵалароуп, ҳара ҭыԥк аҿы ҳзаангылаӡом. Убри аҟнытә агуманитариа аганахьгьы, аҭҵаарадырра аганахьалагьы, еиуеиԥшым егьырҭ ахырхарҭақәа рганахьалагьы аҿар ҳрылахәхароуп зехьынџьара. Иаҳбарҭахароуп Аԥсны анҭыҵ еиуеиԥшым аусқәа шымҩаԥысуа, аҿыцрақәа ҳаҳаны, ибаны, ҳара феида ҳзалганы, ҳаԥхьаҟа ҳаԥсҭазаараҿы, ҳҳәынҭқарра аргылараҿы ҳхы иаҳархәартә еиԥш, ихадароу иара БРИКС иалахәу рыҩнуҵаҟа ҳаргьы Аԥсны аҳәынҭқарра аҳасабала убри агәыԥ ҳалахәханы, ҳаԥхьаҟатәи ашьаҿақәа хәыҷы-хәыҷла иҟаҳҵаларц азыҳәаноуп. Жәларбжьаратәи аконференциа алахәылацәа еицырзеиԥшу аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.